Bienvenidos a otro episodio de Wild Alex. No te hace falta ningún motivo para arreglarte si te apetece. Ese es el tema de hoy. Claro, porque a veces te levantas y tienes ganas de arreglarte, ¿no? De sentirte guapo o guapa. ¿Y por qué no? ¿Sabes? ¿Por qué tendríamos que tener un motivo para arreglarnos y sentirnos pues todavía incluso mejor? Yo de verdad que me he visto siempre acorde con mis ganas de arreglarme en ese día. Y yo creo que es lo mejor, porque por ejemplo en mi caso, imagínate, yo trabajo en una zona industrial y entonces claro, tú podrías decir, pues ¿para qué entonces me voy a vestir bien, no? Porque para ir a una zona industrial y tal, pues no, si a ti te apetece sentirte bien y que sintiéndote bien es arreglarte más un día, pues hazlo, tienes que arreglarte para ti, ¿no? Y entonces pues hay días que a lo mejor voy con tacones, otros que voy con zapatillas. Según lo que me apetece cada día, voy cambiando. Y de hecho, muchas veces me han dicho, me han preguntado, ¿tienes una cita hoy? No, digo, y me dicen, ¿y por qué vas tan arreglada? Digo, para mí misma, ¿no? No hace falta que me arregle para alguien, lo hago para mí. Si un domingo te levantas y tienes ganas de vestirte súper bien o arreglarte para ir al supermercado y que no vas a hacer nada más, pues hazlo. No creo que haya falta de ir a una boda o a discoteca para ponernos bien, pues si te apetece, hazlo. Y lo mismo te digo al revés, es decir, si te apetece hoy estar en chándal y tal y que te sientes bien en chándal, pues también. Yo soy la primera, yo voy cambiando muchísimo de estilos según el día que me apetezca. Mi conclusión, no te vistas o te arregles acorde para gustarle a los demás. Hazlo para ti mismo, ¿no? Para cómo te encuentres tú, qué ganas tienes, cómo tienes ganas de aparentar, de estar, o sea, escúchate a ti y no importe lo que piensen los demás. Te deseo un feliz día. Un beso. The thing where they kill man, the past waiting you see now. Anyhow we be man, you go get as you feel now you are the giver, the vibe where they give life, give you my next life.